Bonjour à tous, l'équipe CAI Caraïbes est Joséphine dans ce magazine. Nous sommes en effet à Saint-Joseph, commune du centre de la Martinique. Saint-Joseph s'étend sur 43 km² et compte environ 17 000 habitants appelés les Joséphains et les Joséphines. Les communes environnantes sont le Gros-Morne, le Lamentin, Schœlcher, Fort-de-France et le Robert. Découverte dans notre infocaille d'une méthode de traitement des eaux usées, naturelle et économique. Le filtre à coco est un procédé d'assainissement durable et écologique. Il fait appel à une ressource locale renouvelable et recyclable, le coco. En effet, tous les copeaux de coco usagés peuvent être réutilisés pour alimenter ce processus. La capacité d'absorption du coco est 5 fois plus élevée que le sable. La singularité de ce système-là, c'est que vous n'avez aucun apport en électricité pour son fonctionnement. Il a une répartition qui est mécanique à l'intérieur, qui permet de répartir les eaux qui proviennent d'une fosse sur toute une surface de fragments de coco. Et ce sont les fragments de coco qui vont traiter. Le premier avantage de cette forme d'assainissement est sa petite taille. C'est un système compact qui occupe 3 fois moins de place que les systèmes traditionnels. C'est une solution idéale pour les terrains étroits, en pente ou difficiles d'accès. Si on est sur des terrains avec des configurations particulières, on peut avoir une implantation en aile ou en parallèle. Autre atout, la fosse toute eau fonctionne par surverse et le mode de distribution du filtre est mécanique et non électrique. Le filtre fonctionne donc en autonomie parfaite, à l'abri des coupures d'électricité. Enfin, le filtre à coco demande peu d'entretien. Une vidange doit se faire tous les 10 ans seulement. Et cerise sur le gâteau, tout particulier peut réaliser soi-même l'entretien. Demain, nous avons rendez-vous dans votre rubrique Shopping CAI à Saint-Joseph, avec un artisan qui mettra de bonnes odeurs dans notre maison. En attendant, prends soin des CAIzotes. We dip our feet at the water's edge.